Raskeveonduses kehtib töö- ja puhkeaja seadus juba pea paarkümmend aastat. Selleks peavad sõidukid omama sõidumeerikut, mis salvestab kogu info selle kohta, kui palju ja kes roolis on olnud. See kehtib veokitele täismassiga üle 3,5 tonni ning bussidele, kus enam kui 9 kohta. 1. juulist aga rakendub uus Euroopa Liidu direktiiv, mis paneb selle kohustusega kaubikutele alates 2,5 tonnist. Need sõidukid, mis siis rahvusvahelisel veol pakuvad transporditeenust, peavad kasutama, peab olema eelkõige siis esmalt paigaldatud sõidumeerik ja seoses sellega ka tekib juhil vastavalt nõuetele sõidumeeriku kasutamise kohustus ehk piiratud on sõiduajad, kohustuslikud puhkeajad tekivad ja nii edasi. Selguseks veel nii palju, et need on kõik masinad, mida on võimalik juhtida siis B-kategooria juhi õigusega. Rahvusvahelisel veol saab roolis olla 4,5 tundi, siis tuleb teha 45-minutiline paus. Täpselt nagu raskeveokite puhul. See võib hinnanguliselt puudutada Eestis umbes 500 ettevõtet. Tegelikult see seaduse muudatus mõjutab küllaltki väikest niši selles osas, et üle piiri liikumise mõttes kasutatakse ikkagi suuremat tehnikat, valdavalt siis üle 3,5 tonniseid veokeid ja esmaajakriitilisi kaupasid veetakse ka lennukitega nii-öelda, et selles mõttes tõesti ekspresskaupade vedu on niisugune niši valdkond meie sektori jaoks, et kuller sektori jaoks nii-öelda. Põhimõtteliselt tegemist ongi selliste kiirete ja väikegabariidiliste ülepiiriliste veostega. See aga kõik tähendab omakorda seda, et nendel sõidukitel, mis sellist vedu teostavad, peaksid olema sõidumeerikud, mida neil aga pole. Selle transporditeenuse valdkonnas nüüd paratamatu investeering tuleb siis teha, et ei saa teenust pakkuda, kui ei ole sõidumeerikud paigaldatud. Täna, eks need paigaldajad on erinev hinnaskaala, aga umbes 1500 on kindlasti. Seda tehakse eelkõige juhtide õigusi silmas pidades, mis teistpidi jälle haakub liiklusohutusega ja tagaks samuti õiglase konkurentsi. See peab piirid seadma sellistele juhtumitele, kus roolis ollakse teinekord 12 ja enam tundi. Eesti sisevedudel seda vaja ei ole, aga äkki peaks. Me sektori poolt oleme ka natuke varasemalt diskuteerinud sel teemal ja kui see üle-euroopaliselt kehtestataks, siis kindlasti pooldaksime ka siseriiklikult seda lahendust, et hakatakse nendele B-kategooria kaubikutele ka siseriiklikult peale paigaldama, et kaoks ära see 24/7 põhimõte, et sul on vaja nii-öelda kiirabiteenust osutada 24/7, et inimesed saaksid normaalsemad töötingimused omale ja muutuks see töökeskkond ka mõnusamaks. Mis siin salata, riigisiseselt kohtab väga palju sellist praktikat, kus tõepoolest masin on töös väga pikalt ja juhid on väga ülekoormatud.